Fy enw I yw Iwan Jones, dwi'n 18 oed ac fyddai'n dringo I wersyll cychwyn Everest. Fedra I ymarfer corff I fyny at 11 awr. Os dwi ar y beic, os dwi'n seiclo dros 100 milltir, neu os dwi'n rhedeg ultramarathon, mae'n mynd fyny at 10 awr. Tua blwyddyn a 3 mis yn ôl, nes I jyst penderfynu bod fi'n mynd I drio rhywbeth newydd. Nes I ddechrau rhedeg, ac mae hwnna wedi helpu fi feddyliol ac yn gorfforol gymaint. A dwi'n mor hapus fi'n gwneud y penderfyniad yna I ddechrau rhedeg. Felly mae beth dwi'n neud yn chydig bach yn extreme, ond I fod yn hollol onest, dwi'n berson reit distaw. Mae'r Wyddfa wedi bod yn le pwysig iawn I fy ymarfer. Dwi wedi bod yn gwneud llawer o beth extreme. Rhedeg fyny a lawr y Wyddfa 2 gwaith mewn un run. Jyst mynd fyny a lawr, fyny a lawr a fyny a lawr. I wneud o 3 gwaith sydd ar ôl I gilydd fel yna, mae'n cymryd tua 6 awr I fi. So, ia, 6 awr caled. I ymarfer i'r daith yma, dwi wedi bod yn gwneud lot o rhedeg a seiclo. Dwi wedi bod yn gwneud pethau fel rhedeg 3 marathon mewn 3 diwrnod. Mae wedi dangos I fi bod fi yn medru gwneud pethau anhygoel a pwsio limits. Dwi wedi bod yn gwneud chydig o ymarfer yn yr siamber altitude. O'n brofiad da iawn. Mewn ffordd mae o'n preparu fi I beth sydd I ddod. So hwn di'r chamber altitude. So ni'n mynd fyny at tua 3,900 metr. Edrych ymlaen I cael profiad. Jyst gymryd sampl bach o waith, ia? Scratch mark, ia? Iawn? Gwasga fi'r caled na. Diolch. I fi gyrraedd y gwersyll cychwyn Everest, mae'n mynd I gymryd tua bythefnos I gyd efo'i gilydd, so I gerdded yna ac I gerdded yn ôl. O wersyll cychwyn Everest i'r copa, mae yna tua 3,500 metr, felly mae'n dipyn o ffordd. Ac wrth gwrs mae'n cymryd wsnosa o fi'n fyny a lawr yn y climateisio. One, two, 1, 2, 1, 2, 1, 2, I am. 2, 1, 2. Oh, I am. Headache? No. Gastrointestinal symptoms? No. Fatigue? No. Dizziness? No. Water stats? 81. Well. Pen dwi yn yr chamber o fanna, mae coesau fi'n teimlo'n drymach. Ond wrth gwrs mae'n ychydig yn anoddach I anadlu. Maen nhw'n monitro pwysedd gwaed fi, cura calon fi, ultrasats o... Dwi'n gweld hwnnw yma. So hwn di'r ultrasats.
So mae'n 97% rwan, ac yn y chamber oedd o'n 82%, so 15% yn llai, so da ni'n medru gweld gwahaniaeth clir yna. Dwi'n teimlo pen dwi'n mewn ras neu pen dwi'n mewn run neu seicl hir. Os di'r teimlo na bod rhywbeth yn brifo neu bod fi eisiau stopio, dwi bob tro'n deithio fy hun sut fyswn i'n teimlo os fyswn i'n rhoi fyny. Dwi'n meddwl sy'n teimlo'n hapus iawn, so dwi ddim eisiau dyfaru byth. So dwi'n sicrhau bod fi bob tro'n pwysio trwad i'r llinell derfyn. Tua 4 blwyddyn nôl nath yn nhad i ladd ei hun. So mae hynna wedi gwneud fi eisiau helpu pobl eraill efo iechyd meddwl. So mae hwnna'n ffactor sydd wedi dreifio fi i ddod i'r penderfyniad yma i drecio efo'r Space Camp bydd iechyd meddwl. Herwydd dwi'n gobeithio wneith y stori fi helpu mwy o bobl. O'n i'n 14 oed pen nath yn nhad i farw, so oedd o'n gyfnod anodd iawn. Mi ddigwyddodd o'n amser Covid, felly oedd hynna'n adio i faint anodd oedd o. Ond oedd mynd nôl i'r ysgol, nes i gael lot o cefnogaeth gan y ffrindiau fatha, ond diom yn rhywbeth dwi wedi siarad am lot. Dwi wedi bod yn rhedeg lot o bellteroedd hir ar ben fy hun, so rhedeg ultramarathons o amgylch llwybr arfordirol yn Ynys Môn. Ac o hwnna'n lwybr o'n i'n cero lot efo dad, so mae hwnna weithiau'n dod o lot o atgofion nôl i fi. Dwi'n teimlo fel bod yr atgofion yna yn y gorffennol wan, a mae eisiau jyst edrych i'r dyfodol. Dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod yn yr awr agored ac mae'r corff dim ots beth ydych chi'n neud a'ch gwybod os di'n rhedeg, seiclo neu jyst cered. Mae'r gymdeithas heddiw yma fel arfer mae pawb yn edrych ar ei ffôn symudol, ond dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn mynd i'r awr agored ac i'r awr iach a profiadu pethau ar y ddaear yma. Dwi hefyd yn meddwl bod yn bwysig iawn bod dynion yn siarad allan am iechyd meddwl. Da ni'n gweld lot o ddynion yn cael problemau iechyd meddwl a llawer o ddynion yn cymryd eu bwydau hynny. So dwi'n meddwl bod mae'n bwysig iawn bod dynion yn mynd i siarad am eu teimladau a peidio teimlo fatha bod o'n beth gwan i wneud. Dwi'n edrych ymlaen am bob dim yn y trec, ond dwi'n meddwl y peth pwysicaf ydy jyst cael yna'n saff, cael i'r llinell dechrau'n saff, a wedyn, a wyn. Jyst disgwyl i mynd i checio fe hyn o'n. Oh, okay. Ffonio, okay. Textio. Okay. Iawn? Swn i'n deud dwi'n edrych fyny i un person rili, sef mam. Mae hi mor gryf yn feddyliol, ac mae wedi bod mor supportive o fi beth bynnag dwi wedi benderfynu wneud. Mae wedi dreifio canoedd o filltir oedd i fynd â fi i rasys a wedi cefnogi fi am oriau pen dwi wedi bod yn rhedeg neu wedi bod yn ymwneud. A na ni. Gon. Do, mae'n mynd. Nerfus, ond prawd o'n ofnadwy. Yndi, mae wedi
Yndi, mae di hel lot o arian ar gyfer yr achos, chwarae teg iddo fo, ac mae o'n cael gwneud rhywbeth mae wedi bod eisiau gwneud ers lot o amser. Wedyn, proud ofnadwy, ond wrth gwrs, nervous, fysa unrhyw fam. Wedyn, just long as bod yn cadw in touch. Tua 50 munud I fynd, a wedyn byddwn ni wedi cyrraedd Kathmandu. Dwi wedi cyrraedd yn Kathmandu bore yma, a wedyn dwi newydd checio fewn i'r hotel. Teimlo'n ofnadwy excited. Dwi'n teimlo'n hynod o hapus, dwi'n teimlo'n hynod o lwcus cael profiadu hyn. Mae o yn ddinas anhygoel. A wedyn rwan, da ni yn mynd allan am fwyd rwan, a wedyn prepario am fory. Bore cynnar iawn, codi 1:30 yn y bora. Ac wedyn angen bod yn y maes awyr mwyn dal awyren I Lwcla. So dwi yn maes awyr Ramechhap rwan, ac fyddwn ni'n hedfan o fama I Lwcla. Yn yr awr nesaf. Mae'r flight yn cymryd 25 minutes. So, edrych ymlaen. Mae'n ddiwrnod perffaith. So, So, dwi ar yr awyren mynd I Lwcla wan. Mae yna dipyn o le o turbulence ar y ble yma. Tua 10 munud arall yn mynd I gyrraedd yna. Dipyn o rough landing, ond da ni wedi glanio yn Lwcla. Dyma di'r ystafell. Mae hi yn 7 o gloch bora yma yn Namche Bazaar. I frecwast bora yma, dwi'n cael pancakes a bananas dwi'n meddwl, so llawn carbohydrates yn barod am heddiw. A wedyn gwely cynnar hyn yma I sicrhau bod fi'n iawn a atfori yn barod I ddechrau hefo'r trek eto. Yn anhygoel yma yn yr hyn o leias. Here's a view of Mount Everest. So, mynydd Everest ydi hwnnw yma, mynydd uchel y byd, 8,848.86 metr. Fanna. Wow, look at this. Mae'n 10 munud wedi 7 yma yn Dingboche, 4,410 metr uwch ben lefel y môr. Da ni hedi am Lobuche heddi yma. Dwi wedi cysgu'n dda neithiwr, wedi cael llawer o gwsg sy'n dda. Wan dwi wedi disgwyl am tost am ale I frecwast. Dwi'n efo bod yn barterio efo dyn siop drws nesa am 2 Pringles am bris gwell. So, ffordd bach da I ddechrau'r diwrnod. So, da ni tua 2 awr o base camp wan.
bwys iawn, so edrych ymlaen fawr iawn. So, Dwi wedi cyrraedd yn Everest Base Camp. So mae'r cwmbo Icefall i fyny fan'na. A dyn y copa. Dyn ia, teimlo gwych cael bod wedi wneud yma. Teimlo gwych iawn. so mae copa Everest yn fan'na. Just anhygoel o brofiad cael bod yma. Swn i'n dweud noda fi am y 10 blwyddyn nesaf yma. Dwi'n meddwl un o'r prif rei ydi dringo i gopa Everest, fyswn i'n wrth y modd yn gwneud hynna. Wedyn helpu gymaint o bobl o fedroi, rhannu fy stori, gobeithio ysbrydoli pobl eraill i fynd ar ôl i breuddwydion ac i bob tro dangos bod 'na olau yn diwedd yr trwnnel.